onok dak tajung meliaka, nai kanga dang meimer, nai kanga dang moatsür, O hallelujah, tetushi dang agütsür. Tatembangba sentong nung Oba Tsüngrem, kuinaka tanela nung tsüra aita lir. O Oba Tsüngrem, temoatsü aika bener aotsü, nisung shia temoatsü bener pei kidangi mi pa shilangtsüsa. Oba nai tao nung balaka nung nai moajang, sentep pezü tashi nai moaja dang arogo, aser tatembangba sentong nung Oba onok ajak temoatsü angutsü. Yisu nai onok tanela nung nai ajungketang ma. Aser yangi parnok mena lirtema, Kibuba Yisu tanela nung tsüra süda sak salema, tanela nung ken atentsü asoshi parnok nem tejangraba agüjang ni ta temoatsü dang meshia dang sarasademer. Hallelujah, Oba item ajak koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Asenok ken atendang sak salema teka amatsü, teka kechi atema na yutsü, na teka amatsü atema yutsü lir kono, he, tetsüng kechi atema yutsü, na tenla kidangi, anema pelaseta, arutsü asoshi tetsüng yuja lir to. Anungji sak salema kümküm kümküma, asenok teka ama, jangra jangra dang, asenoki tanelar ken atentsü merangdi. Aser yangi Ivan telok, aser sarasadem telok, ano sempetakartem kuinaka tejangrartem lir. Arung asenok külemi tao nung tatembangba sentong nung, asenok ajak temoatsü ngua shilem agia, ken anishiba nung temoatsü shilem agitsü, iba ya na atema Tsüngremer sentong ka lir ko anungji. Arung ni ak mesen mesi ajak külemi ken tendi ta ayongzüker. Atong. Arung. Atong, atong. Atong, atong. Ni metet kenü Kibuba kotak nungi alutsü. Ni metet kenü Kibuba kotak nungi alutsü. Pa den anogo tasen ka atoktsü. Idangji ni kü tembartem mepet nung ajurutsü. Pa den anogo tasen ka kenü atoktsü. Kibur arur mepet ma nung arutar, kibur arur mepet nung arur. Iba anogo tulu nung tamang kecha malitsü. Asen taküm teraksaba malitsü. Tesüng jemaki ken tena, Kibuba tena litsü. Pa den anogo tasen ka kenü atoktsü. Kibur arur mepet ma nung arutar, kibur arur mepet nung arur. Idangji temeshi partem, pa dangi anitetsü. Aser iba ni bilemba oja agi. Asenok ajak külemi senteper, Tsüngrem sentsüwangshiteper aoya, Tsüngrem sangdang jala tener. Asenokbo taka anabong tena lirtem taka kümzüka ni. Ana ya ajak metongang mano takaji no. Aser ajak nung tila tiba anaji ta sangwa. Tila tiba anaji. Sür südi, ken yakli sübang ajo. Angashir mangashir. Kaba nung aliba, amangba kori angashir mangashir. Mangashir südi, anaji sangjo. Tila tiba anaji ta sangjo. Aser tang nung tatenba mungba nung, Tsüngrem chir ajanga koba osang benarutsüba lir. Ne taküm nung, ner kibong nung moatsütsüsa, tangar shinga indang tebilem saka, nai ne mulungjang ken bushiang. Yisu dang shidi temulungjang tanela mulung lapokjang, tanela mulung lapokjang mano ne chir ajanga osang agütsüdang, temenen agi iba yurang Tsüngrem maotsü, aser Yisu tenüng nung asenoki temulungjang nung lapoker Kibuba aiti ta bushidang, kü mulungjang kü takümi na aitang mano ta shitsü. Kari danga Yisu ajurui lir bangla, kari danga Kibuba na senmarui lir bangla, iba tatenba angbuba nung Kibuba nai ni moajang, nai kü taküm agiang ta külemi sarasademdi. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, Yisu. Tenüng asanger Kibuba. Onok dang ana tajung mali ka ni, onok ana teraksa idang sünger. Na tenüng metemsüba taküm ani saka, na ya tashi meimba, ya tashi aliba koda. Hallelujah, ta Kibuba nem tenüngsang agütsür ako. Aya, Oba. Onok rongnung kar kala Kibuba Yisu, o iba revival ya ta Kibuba. Arishi anogo dang, Oba, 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 sünung. Koba mama nung, na ya shirta nung kena sünung. Taküm Oba, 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 mali. Tang iba tatenba Oba revival nung, aliba shino matali, tanela matali. Nai moajangma, nai sendakma. O Kibuba Yisu, onok ajanga Oba nungi sakdi, tanela onok saksa lemdi, Kibuba na aniyokdi. O Kibuba taküm Tsüngrem, o nai meimer, nai aoshir, nai moatsür. Ano jungba ta saksa lemdi. O Kibuba Yisu, nai ashibaba, ni kishi nung tangar ni abushir ako. Kari kü mula mashira, ni kar tali aitsüla shia sünung. Hallelujah, Oba ni nem tenüngsang agütsür. O Kibuba taküm Tsüngrem, o taküm pezü tashi nung, ne shirba danga ne osang benaruda, nai tesüngmangba moatsüogo, nai sendakogo. Tang iba tatenba Oba sendakdang, Oba ini aita lir, tilatiba nungi tenzüker, tulutiba tashi, ka tanga temoatsü mungui maotsü. O Kibuba nisung shia mulungjang nung jembiangma. Temulung meranga bilemba Kibuba item ajak Oba tepsa aidoktsü. Tanela nung amentsü Kibuba. Tanela nung temulungjang lapoker, Kibuba ne ola tanela nung angatettsüsa. O Kibuba temulungjang ajak Oba nai lapokjang. Aser Oba temenen agi raksadaktsütsüba, jangjang maritsütsüba, koba temenen pesa purong lir, Yisu tenüng nung iba ajak Oba nai akinjang. Aser ne tanela temeshi ain alung, aser nai moajang, nai semdangang ni ta, Kibuba taküm Tsüngrem ne teyari leniba metener amajok asünung, onok taküm ajak ne ket nung bendanga tokjadang, temoatsü meshizüka sarasademer, sentsüwangshi ne meyongsang. Nai koda meim, nai koda moatsü, Oba ni ne tenüng maneni asanger ni. Kibubai jembiba o kar ni metetdaktsüner ni, Yisu tenüng nung, Yisu tenüng nung, Nazareth nung Yisu tenüng nung. Kibuba Yisui iba revival nung, ajanu asem nem Kibubai taneptsü agütsü ta shiogo no. Number asem adoka sayuogo. Aser Kibubai no number pungu adoka sayubaji kechi ta Kibuba dang asüngdang nung, o, nisung pungubo arishi apuloktsüba nung alir ta shia ni, Kibubai. Kibuba li kümera litsüba, Kibubai arishi apuloktsüba nung lidaktsür ta shia no, anungji kanga danga chibalua Kibuba tenüngsanga litsü. Kibubai maneni metetdaktsür. Hallelujah. Yisu tajungi ano maneni iba revival nung alishi aser tanela temoatsü nisung 17-ti nguogo ta shiogo. Anungji na, ni maka ta shinga ya teshi ta sür, Kibubai ne nem agütsübaji, nai Kibuba tenüng nung iba ya, Kibuba tenüng nung, Kibuba tenüng nung, nai ni kümzük nung, nai kü nem temoatsü agütsü nung, nai kü nem taneptsü agütsü nung, nai kü nem arishi agütsü nung, Yisu ne tenüng asanger ni ta Yisu nem tenüngsang agüjang ta shiogo no Kibubai. Kibuba Yisui tao nung asenok tesüngmangtsü kotak tenyar raki nüktar. Anungji asenok iba tekülem Tsüngrem tanela nung balaka semdangtsü. Anungji asenok ajak tanela temulungjang saker, Kibuba nung ano talirang bendanga agüja, Kibuba nem, kü taküm, kü taküm, Aoyi taküm, Yisu nai moajang moajang ta nenok ajaki shia menang manu ta Kibuba Yisu tenüng nung item osangtem ajak metetdaktsür. Hallelujah, Yisu, na takoksang Tsüngremi, nai kechi sayu, Oba item numbertem adoka sayudang, ya kechi tetenzü ta asüdang, nai item tetenzü metetdaktsü nung, nenem konang nesang tetushi agütsür, aji oda Kibuba item kechi Kibuba nai metetdakjang ta asüogo iba metetdaktsüogo, anungji item ajak sentsüwangshi konang tetushi ajak Yisu ne meyongsang. Amen. Ajak mendi. Hallelujah. Praise the Lord. Taonung tatembangba sentong nung, kuinaka tanela nung tsürai ta mena lir, kanga dang pelar. Yangi tongtio jembir ya anir, yangi senior pastor ya anir, pastortem, aser yangi amangba purtem, kanga dang pelar, Tsüngrem tenüng asanger ni, taonung, ano kua asem tashi, okolba rao nung ni tenzüker, taonung tiuba nung tashi, yamai jangra tema mendaktsüba, aser Tsüngremi moatsüba ngudang, o kanga dang pelar ni ta asüba, iba baja ka lemsateper. Tatembangba sentong asünung, asenok mapang tera tali agitsü akok, anungji nenok tamenertemi kecha kidang yaotsü mebilemtsü, watch meprangtsü, aser sadok sadoka dang asenok amentsü, ibaji tamasa metetdaktsür. Laishiba ka tama züngdi, kechi laishiba ka lenitsü asoshi azüngtsü ta bilema lidang, Mika kaket nungi dang Tsüngrem Tanela ya agütsü asünung, ni tang ya lapoka azünger. O nisung kechi tajung pai ne dang sayuogo, aser ochishia inyaktsü, aser yimli bilem meimtsü, aser ne Tsüngrem den ajemalua jajatsüba dak alema, ano Kibubai na nungi kechi akanger ta iba laishiba yagi asenok den jembir. Sarasademogo, koiben sarasademer, koibenji temoatsü dang aser. Ano külemi ken sarasademtsü. Asenoki sarasadem akinaka, sarasadem makitettsüsa mapang ya benarur, alima tensa kanga dang majung lir. Saka asenok, jangra tema mener, Tsüngrem o, jangra tema anga, tanela nung asenok yanglushiba mapang ka yamai moatsü nung, kanga dang pelar tao nung tatembangba sentong nung, ne taküma kechi agitsü tebilemba arua lir Tsüngrem dang shidi. Ner kibonga kechi bener aotsü iba tenla kidang ya aruba ya. Tsüngrem dang shidi, temoatsü meshia, aser teloki, sarasademnüba onükji, taruba küm Yisui dang anema yuchira bangla, ano asenok yamai revival nung, ne taküm ner kibonga temoatsü angutsü, iba tamang sarasadema tatsü. O, asenok arishi, tatsü agi asenok arishiba mapang. Anungji, Tsüngrem tejembiba lir, arishi tatsü lir, Tsüngremi apoktsüba arishi lir, aser arishi tatsü lir. Anungji, taruba küm shibai metet yangi mena lirtem. Yaku nung ashiogo arishi tatsü lir. Anungji arishi meshia asenoki sarasademtsü, aser iba sentong tao nunga temoatsüsa, tanü tashi temoatsü nguogo, ano tao nung balaka temoatsü ngura aotsü, külemi dang temoatsü meshia dang sarasademdi. Hallelujah, Yisu kanga dang pelar. Maneni oba sarasademer. Onoki koiben sarasademer, pai benji temoatsü aser. Onoki koiben meshir, pai benji na ya agütsür. Anungji Kibuba, onobar aor nungi tenzüker, joko senzüker nungbuba tatembangba sentong nung, nai yamai onok Kibuba town fellowship nung yamai moatsü nung kanga dang pelara, tenüngsang tulu agütsür, arishi tatsü nai arishi talang agüja, arishi shirok abulok ta lir, parnok ano Kibuba ne temeim nai meteta alitsü, nai maneni dang moajang. Arishi tatsü purema nai arishi agüjang, na dang mari lira bangla, taruba küma, arishi Asembuba atuba lir, asenok kaba arogo revival nung, kiyong balala nung dang anena aru, aser ni tang asüngdangba mapang nung, nübu ishika yimer asüngdangba mapang nung, ni Tsüngrem dang sarasadema liasü, aser ni, aya oba ya koda, taküma koba jaka ka nung ter taküma atatsür na, ta, ni Tsüngrem dang sarasadema liasü. Tsüngremi, counselor semer rongnung, ni sa tia tokajiba na, ta ni bilemer. Kechiba sür bangla, taongi nung agütsü, ni tajung meliaka, ni metemsüba taküm ka dang saka, Tsüngremi ya ta shia jungketba angudang, Tsüngrem tenüngsanga liasü, sentong angudang. Yamaji sarasadema arogo, yakulunga ni shiogo, aser, yamaji sarasadema arudang, mangdang balala jembir asünung, taonunga ni mangdang kar ashitsü. Ibaji metenükdang pelaba ka lemsatepnübaji. Kanga dang arogo balala nung, yimti balala nung mongyong aru. Saka tang iba arogo revival ya tesümangtsü jangratemtsüka, aser ki tajung nung, ani süngnüka, obula ribaba aser kinungtsü nati, jabaso parnoki, onok asem kanga dang langpang tajung, yipten tajung, chiyungtsü tajung, teberi langpang sünga. Ni onok asem jembiogo, iba yabo tesümangtsü temoatsü balaka nung ana, ta onok asema, onok asem dak malangba. Chiyungtsü yamaji teberi agüja, yipten tajung nung ani süngnüka. Tzü tatsüka kinüdang, tzü tatsüka agütsü. Temokong akinüdang, temokong agütsü. Yamaji onok kechi südaktsüner. Indang tensadang, kecha indang kere melidang, amshidang, parnoki Yisu temeim metetyong, onok dak meimba jenoki ajitetoko ni. Yisu temeim melira bangla, asenoki nisung dak temeimji mesüteter akoke. Anungji par dak Yisu temeim aliyong, onok jangratema nisung ka mogo. Yamaji, arogo danga pelabaji kechiba ta süra bangla, onok asem, tilatiba asem, yamai nenoki, metsünga rita amshia, sentong kechi sarena ajak nung, onok asem ajungketa amshiba, arogo danga kanga dang pelar. Aser yamaji, onok oli aruli sentsü transportation na, gari tajung kiburi mela. Yamaji arogo kori sentong tajung renemba nung. Aser yamaji ki kiburi parnok ajak arogo den ama liteba. Sentong tajung renemer, onok ani sentong ka dang, sentep senshi oli aruli ajak nung, anir sentsüba, kanga dang pelar ani, onok aseni miba ta agütsütsü kecha makako. Aser yamaji, onok kibu cha jembira yutsütsüko saka, ner kibong, aser arogobur, Tsüngremi ano, noklang bena moatsütsü ni, ta süba, iba baja ka tepelaba ka, meima meyuteba tepela. Iba baji, pelar ani ta, tamasa iba baji shisemer. Tatembangba, aser sarasadema dang arogo, aser yangi Tsüngrem tejembiba ka ashitsü, aser tanü tatsüka shirkuni kuli, Tsüngremi kü dang ajungba, Tsüngremi kü dang meimba, Tsüngremi ni bushiba, aser koda sür kü dang ama Khrista ka tasüba indang ni ojang ka na di ano, asenok den lemsateptsü. Tsüngrem tejembiba ka yamai dang shia liasü. Asenoki tulu ka bilemer, saka na, mecha dena tilaba kümadoktsü ta shi. Aser ya kechiba mecha dena tilaba akümtsü ta ni Tsüngrem dang sarasadema liasü. Saka iba mapang nungji, nenoki tulu kümner, nenoki takar kümner, saka nenoki Yisu temeim, nenok mulungjang nung, Yisuji mabushidang lira bangla, iba rongsenji, kene samadoktsü asünung, mulung miaitsü, aser ne taküm, ner kibong, jenjang tilaba kati yadoktsü ni, ta jembia liasü. Tanü, yangi, Bengali sentep nung tener, aser telok tena sarasadem ka akir. Tua liasü kidangi, iba mapang nung, taonung atema ni Tsüngrem dang temulungjang nung sarasadema iba mapang nung, yamai dang shia liasü. Asenoki, asen arogobur, asenok kaba nung aliba amangba pur, ajak dang ya dang shia, ta sabo, ta süji ni ya shir, nenoki mejashidaktsüner, aser nenoki ya ta shia shino, ta mebilemdaktsüner ani, kechiba süra bangla. Metet sünung madang, lenmang kati, asen Kohima nunger ya, arogo kori anir, tesümangtsü lenmang kati oa sayu, saka iba lenmangji, tatembangji atongdangbo, tulu ka dang mimong tulu ka dang sayu. Memeteti dang asen tanela jenjang yangji dang ludar, ta shi. Sadok sadok adang rongsen kar. Tebilemtsü maka, chirnur tashi tanga dang, na, aser ko tebilemtsü makai dang alir, aser Tsüngrem to lira bangla, yamai dang nisung shia, kibong shia, tanela jenjangji yamaji dang nuadoktsü. Aser iba lenmang temesü yagi kodang odir, aodangji alangtsü, aodangji idaktsü, aodangji irutsü, saka iba tatembang jila, kotak imane ta shia liasü. Anungji ne taküm, ner kibonga koba shimer, na? Revival kümshiarur, na ya koba shimer? Yaküm revival, yaküm yakümer revival agiba mapang nung, tatok mishir, nangzüker aliba mapang, ano züba züba dang, asenoki iba temenen dang to imi iba aor, tanü koba jenjang ka nung lir, mejangba, mesakba jenjang ka nung lir asenok. Anungji ne taküma koba shimer ta taonung ya asüngdanger ni. Anungji o arung, asenoki lenmang temesü jagi odi, aser aya süali dak jagi odi, iba mapang nungjang Tsüngrem den tesendaktep ta lia kangshitsü, sadao sadoka jajaba lenmang nungji, memeteti oshi dang pur dang, tsünglangba jagi lura bangla, asen taküma arishi piyong Tsüngrem tenüka arur, mulungmi ang ajangzükra bangla, koda asütsü. Anungji arungma asenok saksalemdi, pei kibong, pei taküm, tang yabo kibong renemtsüba masü saka, pei taküm tanela jenjang renemshiba mapang ka südi ni ta asüba, iba baja ka ayongzüker. Tanü ni ojang ka ana shiogo, tamajung nung aliba mapang nung Tsüngremi kü taküm jatetba. Aser kodang Tsüngremi kü taküm jateter kü na ni Tsüngrem tenüktsü ta aser sarasadema liasü. Onok, kiyong kidanger ajaki kü dang narura to, chia jemba agi, iya tener joko mingle fixer, sarasademba to tesüngmangtsü sarasademdar. Koba tashi ka amangdir, koba tashi ka wor ano anendir ta tatala tenünga liasü. Aser, kü taküm tesüngmangtsü Tsüngrem dang kü tai temenen tatok bushia sarasademba mapang ka. Kü masüng tashi sarasademer saka, talenba mesala tetidang kanga timtema sarasadema aru. Ajak ya, ojala aser balala tamang agidang, kü taküm tanü, ojala aser balala metsü jangji, ozü kibong nung onok dak adoka lir. Kechiba, yangi oyala lem nungeri meteta kar. Ojala taküm counselor tajung ka. Alima nung, ketsü memeteter mali asao nung, ojala ji memeteter mali. Aser ketsü küm last arubaji Kohimai, 16 asüng, 15 ar ka nung last aru ojala ji. Kechiba süra iba mapang nungji kena külemi ya Dimapur nung ya teta, ojala kena ya, kena kiyong ka nung, Peraliso kiyong nung külemi ata ojala kena na. Ta aser, nisung ajaki, aya, netsü nena külemi yamai jangratema senep angula nükshira ta sa shia liasü. Yamaji ojala den, aser obala den, onok revival balala nung, külemi sa sena aru saka tanü ojala aser obala na, tantsür tambur kümer tena maya süteter saka, tena timetsü tajung yutsüba, tena sarasadem nüksüji, tanü onok dak lir ko yagi. Aser yamaji jangratema dang sendir, nisung ajaki ashir, netsü nübur nati sarasademba, na temenen ya amshir asüngda bilemar, na yabo Tsüngremi tesüngmangtsü amshir na, ta, kiyong kidanger ajak kagi, onok bushia, kü taküm bushia aru, ni metemsüba taküm ka saka, yamaji bushia arua nüburtemi, sarasadem ojang ka dang saka aja akina tsüraba nung lir. Aser yamaji kü taküm, Khrista katsü, ni küm ishika, counselor senaka, kü taküm ya counselor ka ama, nüburtem dang tajungji shia counselor ka ama senaka, ni tanaben asüba taküm ka mesü dang liasü. Tangar dang tajung dang ashir, Tsüngrem o ashir, sayutsünibo aser, kechiba, ni counselingbo agir, saka ni tanaben mesü dang liasü. Saka mangdang ka kü dang sayua liasü, nai ita trok jebang mano aji mesüra bangla, na iba kaket ya mangutsü, ta kü dang ID kaket ka sayua liasü. Anungji kodang ni jeba tenzük, ita trok tenet ajiba mapang nung, kü dang mangdang ka sayua liasü. Aser iba mangdangji, ki tulu kati ni anira to, aser idakji, kangki ka angendaka liasü, idakji nisung ka noktaker, idakji angenloker, azü yima liasü. Nisung kati, tanur jano küm teneti ama, tanur tebur jano tila kati. Adianutsür, na iba kikümdongi aitang, na kaket pencil agi dang zülua liasü. Saka ya pei na ki melentsü, diary nung teti atema kaket register nung zülutsü atemabo, nai iba azü ya, trok tenet agizüka jimang kodo ta shi. Saka ni aji kechim ne, kongmang nungji, Saka nisung kati kü dang shia liasü. Na ya ajemtsüba sa ja ya dia ya tok ta ja ajemtsüba ta süji. Terok tenet agizüka ajemer ta südang, kü tula, kü nisung melela liasü. Aser iba mapang nungji, Tsüngrem Tanelai, kodaker ken ta agüja liasü. Mayabali, metsürabali, kotak nunga ni alitsü na. Mayaba, metsüraba li nung, kotak li nung, alitsü atema. Kodang ibaji kenji tendaktsü, tanela nung tesüngmangtsü tangar den tentu tena tenzük. Aser iba mapang nung, register nungji reprangdang nung, pencil agi dang zülua liasü. Aser iba anogo nungji kü dang ashi, na tanü pencil agi zülua lir, na meyipa ola ola ano ken. Aser na meyipa kongba tokang, tangar pen agi zülua liba nung ya, na dictar ya sütsü, ta ja nuang, ta ser nenem ni ita asem mapang agütsür ta shia liasü. Ita asem mapang agütsü asünung, ni ano ita asem ja ajiptenzük, ni kechi nung tsüka lir, ni ano mebushimaba kechi lir, bushijin tang tashi bushaka mebushimarago, tang tashi bushaka mebushimarago ni ano aji, ta bushia arur, Tsüngrem ni ano ita asem lir külen, iba bucket nungji, pen agi menena, ID ka agüja. Kü nem iba ID ji agütsür ni meyiper ta asüngdang kü nem rangdaka liasü. Anungji, asen taküm, Tsüngrem dang yongura bangla, kü nem agütsüba ama, nenok ajak nem ya sempet kaka Tsüngremi agüja lir. Asen idang bushira bangla, na idang bushira bangla, kü nem agütsüba amaji, nenok nem agütsütsüji Tsüngremi renema dang lir. Shibai bushi parnok nem agütsür kono. Anungji, o, amanger tamangertem, arung, temanga tezütsü agidangbo Khristan taküm mesüdi. Asenok ajak ya Khristan taküm kaka südi. 20 küm, küm ishika ni counselor sa arua ka, ni teküm te jenjang mungui liasü. Saka 2000 küm, kü den Tsüngremi kodang ID card agütsü. Aser kü nem iba license ji agütsü mangdang nung, iba sülenaji ni wadang timba angu, aser iba sülenaji tejembiba tejangja angu, aser iba sülenaji kü taküm tanela nung tali asensa shia, kü taküma tajungba tajungba kümba tanü tashi, ni temenen nisung ka dang liasü, ni tesembatsü agi sünga liba taküm ka liasü, ni ilar ka dang liasü, ni nisung tamajung ka liasü, saka Yisui ni kü taküm bushia ni jangteter tanü Khrista kar ni jangratema aliba mapang ka lir. Sa tukur alitsüba asü, jiben tashi operation agi asünung. Aser ni kü taküm cancer patient asünung. Ni sa tukur alitsüba ka asü kono. Saka Yisu tajungi kü taküm pa tenüng onokdaktsütsü, kuli sa sütsü mejinung. Yisui kü taküm arishi akotsü lir. Anungji, ne taküm nunga timtem tila ka lir asü, Yisu dang shia. Yisu ya nütsütsü. Anungji arungma kü taküm kulia dang nungi, nenoka metok meperiba, mapensabatem lira bangla, melenshang mano, ta asüba, iba kuli ka jagi ni asenok den ayongzüker. Onok asemi tatembang, teropo süba toker, kenbo metenteter, saka onok tanela nung pangadang tsürar jangrar. Kodang ken tendir onok tanela nung ano ataliaka asür ya, onok asemi na. Taji onoki ken ka tentsü, iba sülenaji, yangi asen pastor nem mapang agütsütsü, aser iba temerkülen asen kongji jembir nem mapang agütsütsü ta, idakji dang onok asemi tamasa ken ka tenti. Praise the Lord. Asenok külemi kü nokdaktsüni. Sasa maka nokdaker. Okay. Amentsü junger. Tang mapang nung, ni odang tekülem mapang nungji katsüka, odang pelaba okar ashitsü atema yangi nokdaker, aser iba sülenji Tsüngremer o angatsü atema aji tongti o jembir nem agütsütsü. Saka ibaji marudang, tamasa Tsüngrem nem tenüngsang tulu agütsür. Ni bilemer, aser amanger, asenoki meteta Tsüngremi jaktaka jembiogo ta aji ni amanger aser aji nguogo. Anungji iba atema Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsübaji kanga dang temsa lira ta bilemer. Anungji mezüngbuba nung asen Tsüngrem dang tenüngsang tulu agütsür. Asenoki sarasadema aruba Tsüngremi langzüogo. Aji Friday nungi tenzüka asenok tanü tashi agia arudang ashiko, yangi amangba purtem talisa town kibong nung aliba amangba purtem. Kar atemabo tanela nung dang masü saka animashi nung taneptsü angubaji alitsü. Tanü ya tatemang masü, asüngser ta tenzüka aodang, asenoki Tsüngrem dang pelara ta asüba temaitsü mapang agütsüdang ajia Tsüngremer mapang nung kuli asütsü atema temulungjang nung bilema lidaktsüner ni ta asüba ibaji ashir. Tanabuba nung yangi tang iba asüngsashi sentong nung, tanela asüngsashi sentong nung, parnok speaker ajak agi parnok tuku arua aji kaba fellowship, tenet aser sub-sector fellowship ana nung aji mapang agia jembia aru. Parnok tuku pongla dang kanga dang pelar. Parnok tuku dang asüngji ni tenüng yamai zünga shidi. Reverend Tushibokba, Reverend I. Wati Jamir, Reverend I. Ajit Kungen, Mrs. Narula Wali, Reverend C. Tiong Kichu, Mr. Merang Temsü, Mrs. Imti Chungla, Mr. Ao Chuba Aier, Reverend Kilang Jamir. Ta aji o jembir ajak dang kanga dang pelar ni ta asüba ibaji metetdaktsür. Parnok den külemi yangi counselor parnok semer tashi arua agi, Aolima tesem balala nungi arua agi asenok den aji parnoki kanga dang yaria arogo. Parnok danga odang kanga dang pelar. Aser odang ni ka bilembaji, asenok mechi nung parnoki tanela nung kanga dang sarasadema, sarasadema arogo, o jembirtem aser counselor ta ni aji amanger. Aser yamaji asünung Tsüngremer tejembiba jenti parnok ajanga asenok nem agütsüogo, aser asenoki aji tanela nung aser temulungjang nung khuret bena aji asenoki agia aotsü. Yangi kiyong nung tenzükertem talisa Sarasadem Committee aser Evangelistic Committee, iba committee ana aser iba den külemi ano tanela nung khuret bena alirtemi, ken aniba nung aser shilem balala kiba ajanga yariogo. Nenok danga odang kanga dang pelar ni ta asüba ibaji metetdaktsür. Mapang anepdang aonung kecha memeteti yangi deacontemi, kiyonger deacontemi, parnoki yaria arogo. Alima shi nung dang masü, tanela sarasadem nung aser item amala, lamaba tila lir ajak nungji parnoki kanga dang yaria arogo. Anungji deacon danga kanga dang pelar. Yangi asenok kibong anai Tsüngremi ashiba o ana apensadaktsüba mapa inyakogo. Tsüngremi agüjang ta asüba aji inyakogo. Aser Tsüngrem o nung ainer ner kidangi ani ketang mano ta asüba iba ojia apensadaktsüogo. Yangi ola Repaba par kibongi aser ola Bendang Tushi Kichu, Youth Advisor, par kibong anai, ainertem kidangi ani keta, nenoki tajungtiba kidang aliba nenoki kechisa lemsa tekogo, iba atema kanga dang pelar ni ta arogo tenüng nung pelaba metetdaktsür, Tsüngremi nenok dak taküm aser kibonga moajangma. Yangi ano lanurtemi odang kanga dang yaria arogo, nenok lanur ministry ajak dang talisa town kibong nung aliba core team sponsor ba ya lir, evangelist ya lir, nenok ajak dang kanga dang pelar. Town tashi nung, asenok kiyong nung talila mapa ka alibaji sound aser media ti purlir, aser parnoki kanga dang ajemer danga yaria arogo, telok marudang parnok chilia arua, parnoki renema ayur, aser yamaji tesümbala aji media platform nung yoktsü saka, ano yamaji yangi dang saka item ajak nungji yariogo media aser sound team danga kanga dang pelar. Chowkidar tema, nenoki kanga dang meranga tenzükogo, nenoka kija aser kibong, Tsüngremi maneni moajangma. Aser yangi amangba purtemi, asenoki sarasadema kanga dang yongya süta ata aliba asenoki iba telongjem nung, iba tekülem telongjem ajanga asenoki sayuogo. Anungji amangba pur ajak danga kanga dang pelar ni. Asenoki sarasademba Tsüngremi langzüogo ni ta asüba iba atemaji nenok danga aser Tsüngrem danga kanga dang tenüngsang agütsür. Revival, iba sentong ya asenok ka nung dang akira mela mela ka ishika dang arutsü aser yamaji tesem ka nung dang ta süra aji jangila aika mali. Saka tangba yabo kiyong tuku nung akira sentongji kanga dang aji correspondence agibaji mapa kanga dang tasak lir. Saka iba ajayangba ajakji Reverend Lijuba aser Mrs. Timsüdemla arutsür secretary. Tenai kanga dang meranga aji inyakogo telok teloka manager sübaji temela masü ainer Nagalima tesem balala nungi parnok aji parnok den correspondence agia ano William ajak aji yaritsüba aser tekülem sentong ajak yanglubaji temela masü saka tenai kanga dang mapang agüja aremba tema kanga dang pelar. Tsüngremi nena kija taküm aser kibonga dena maneni moajangma. Tatemsa, ano maneni dang lepshia dang, iba tanela sentong aser tanela benjong mungka asenoki aji kiburji Tsüngrem küma, Tanela Temeshi Yisuji kibur küma asenoki akitettsüsa Tsüngremi asangsang nung asenok moatsü nung Tsüngrem nem dang tenüngsang tetushi ajak agütsür ta ibaji kongya sasa atema noktaker mapang tajung atema Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Thank you. Tsüngrem tenüng asanger, aser arogo pur ajak dang kanga pelaba, aji lemsatur. Revival shiaji Tsüngrem jungkai adokba, Tsüngrem taochi sayuba, Tsüngrem temoatsü agütsüba, kecha, kibong aser arogo jagi ajangshia lir. Asen arogo fellowship ajak nung tang ya revival adia tao nung tepar. Hokolwar nungi asenok tao nung tashi nung Tsüngrem temoatsü aika agiogo. Iba sentong asoshi ternemshiba ka liasü. Aji temoatsü asenok ajak. Iba revival nung fellowship ajak nung nütsüng tasen zünglokba Kibubar taküm kaket nung yukur ta ni amanger. Iba revival agiba nung asenok kar atsüngba aor aliba Tsüngrem dangi meyipa commitment tajung agibo ta ni amanger. Iba revival nung asenok kar Tsüngrem sentong kar asoshi rata charge atema aliba Tsüngremi jungkai adoka confirm süogo ta aja ni amanger. Asenok fellowship ajak nung nisung balala aser ajak October nung nisung aika shi nunga taneptsü ngu. Kibong kar nungbo tsürabur tanur tsüngda, apu ani tsüngda relationship teraka saktua aliba, renemshia tangatetba nung yanglushiogo. Revival shia ya Tsüngrem taochi jungkai adokba ya asenok arogo shia ji lir ya. Saka iba revival ya Kohima Ao arogo nung dang agi aono, bazar nung magi, office nung magi, tangar kinji ni agi magi memetet. Anungji iba revival mapar nungi asenoki Nagaland rangben ya, odang kodak ama akümtsü ama asenoki mejembitsü aser aji meimlatsü. Anungji Nagalima rangben asoshi asenoki nüktsü aimer. Nagalima rangben asoshi asenoki jangdang mepir aser Naga nunger ajaki Tsüngrem tashi ama litsü jajen adir aoya. Saka asenok sasep ka nung Tsüngremi moatsüba jagi Nagalima, alima ajakji ona tasen küma melentsü ama asenoki iba tashiji practically expect masü lao ta asenok yangji terasa ano temoatsü agi iba ya, kechi sa lir revival ya. Revival nung atener kong ya oaji ta jembir ya. Naga nungerji tashi mai Tsüngrem metsübur, Tsüngrem memeteter. Aser temenen metsübui benshira aika lir ao. Saka Naga nunger Tsüngrem tsübur, Yisu meimer, ochi shia lir, election nung sen kata magizüksa asüba pura aika lir ao. Hallelujah. Anungji asenok alima nung alidangji, asen taküm aser asenok taküm lokti nung Tsüngremi mapa inyakbaji erbangteta tamang nung tali ajungshia asenok idang Tsüngrem den shidak jajara tatongbaji Tsüngremi inyaktsü. Hallelujah. Praise God. Tatemsa taonung Tsüngrem o ka ni asenok den lemsatepner. Aser aji asoshi asenoki Mati tapu 11 jagi mepini, Mati tapu 11. Shirnok pei kidang nung reprangdar, shirnok pei talidak nung reprangdar, Tsüngrem den nenok ya sarasadema, Tsüngrem o angatsü, aser Tsüngremi nenok den jembitsü moatsütsü. Mati tapu 11 aser tokong 6, tokong 6. Aser shibai kü dak temetsüdaktsü kecha mungu lir pa temoatsüba. Shibai kü dak temetsüdaktsü kecha mungu lir pa temoatsüba. Yisu Khrista ya shi, shibai kü dak temetsüdaktsü kecha mangur, offense, temulung yirutsü. Yisu Khrista dak temulung yirutsü kecha mangur. Yisu dak mulung machitsüsa kecha mereprangteter. Tsüngrem mapa nung jashitsüsa kecha mereprangteter. Iba nisungji tali temoatsüba aja. Khrista akartemji Tsüngremi moaja tuko. Na temulung iba Khrista agizükra, na Tsüngrem temoatsü ajak abentsü, Tsüngremi na nem agütsüogo. Temenen tatok nguogo. Temenen nungi kümzükba, temenen, Tsüngrem chir akümba, tanela nisung, obendang nagi maitsü, kotak nung na Tsüngrem den teti alitsü, mulung miji onü shilem masü, Tsüngrem temoatsüji Khrista nung asenok nem agütsüogo, tanela temeshi agütsüogo. Tsüngrem temeshiba Khrista ajanga agütsüogo. Khrista akartemji, Yisu Khrista den Tsüngremi temoatsü ajak agütsüogo. Yangji Tsüngrem teyari, Tsüngrem leniba, Tsüngrem sentong sayutsüba, ajak dena lir aji. Hallelujah. Hallelujah. Nenok mishir ya bang ya bang ya hallelujah ni ya mashi. Sa ni ya bang ya bang aja Tsüngrem tenüngsanga shiba ya ya tai mali sa. Hallelujah. Sa Yisui ano yangi ashir. Shibai kü dak temetsüdaktsü kecha mangur, pa temoatsüba. Ta putu ya tamangertem aika tesüngmetsüba mapang lir. Temetsüdaktsü ajuruba. Tashidak balala agi Tsüngrem dak temetsüdaktsü anguba. Tsüngrem tenzükba nung temetsüdaktsü balala ajuruba. Sempet amshiba sülen temetsüdaktsü ajuruba. Tsüngrem o tesayur tapu jenti poktet nungji, ochi laishiba telatet o arok aroka sayur den külemi, tiyazü sayur, tiyazü ainger jenti anung nung, tangartema nisung aika tesüngmetsür aji. Tiyazü shinba, tiyazü tenangzükba, Itemla ajanga nisung aika tesüng metsüba, temulung yiruba. Aser aji agi joko Tsüngrem tsülen lula adokba. Jangrabangra Tsüngrem den jajartem nüngsen angashir tesüng metsü adokba, temulung yiru adokba. Aser joko iba nungi tanela nung tashi meti lula oa adokba. Ne? Lokti mapa, arogo mapa, aser akümli mapa duty balala nung temetsütsü jenti ajuruba. Yisu Khrista ashir, shirnoki item temetsüdaktsüji kokteter, parnokji temoatsüba aser nisung aika temetsüdaktsü ajuruba agi Tsüngrem teyari mebushi liasür, sarasadem mesü liasür, Tsüngrem tsülen temulung magütsü liasür, Tsüngremibo yariner sür nung aika metsüdakba jagi Tsüngrem teyari magizükidang, temeimzüka dang depression ya iba lir. Aika zünger mapa mangur. Tebilemba mataloker. Aser joko tarutsü indang shisa bulur. Oda oda parnoki Tsüngrem tsülena negative tamajung bilemba aika parnok mulung sentsü aidaktsür. Aser parnoki medemer kar Tsüngrem metsüburtem, Tsüngrem den mejajartem, sentep senji nung temulung magütsür, alima jabu jari nung senertem, mapa angu, ita sen tajung ajir, gari nung sener, pela angur. Itemji angudang parnok temulung yirur, aser joko Tsüngrem ya ochi mashiba Tsüngrem, partial agi Tsüngremi pensaba maparen ka ama parnoki Tsüngrem dak temetsüdaktsü angur. Aser item dogi oda oda joko Yisu tenüng manganer, Tsüngrem o manga liasür, sarasademtsü joko tezü danga adoker, temulungjang shibanga adoker na, aika Tsüngrem dak temetsüdaktsü ngur, yirur aliba tensa ka oya. Asenok kanga dang kümdangtsüba, temulungjang taroktiba tashi bushidangtsüba mapang oya, revival mapangji. Shibai kü dak temetsüdaktsü kecha mangur, pa temoatsüba. Nisung aika sarasadema, sarasadema, Tsüngrem dak metsüdakba ni nguogo. Asangur kati tetsü asoshi tesüngmang sarasademtsü. Kanga dang fasting agi. Tetsü ano tajungdang sür nung, küm 20 majung sür nung, taneptsü mangu sü adok. Tetsü ya taküm tepiyong, tangar nem Tsüngrem oshia, Tsüngrem mapa inyaka dang, arogo nung active sa aliba tantsür ka liasü. La ajanga tangar jenti temoatsü anguba parnoki kuli angashi. Asangubai par kinunger den külemi tetsü asoshi lumia sarasadema tesüngmangtsü mepi. Tsüngrem, otsüla amaka arishia toktsü nungbo ano ne mapa koteka inyaktsü. Nisung aika tajangzük angutsü to aochi angma. Laibo na mapa aonung kidangi maro, chiyonga mejem tesüngmangtsü pelema inyakogo. Taochi agüja, taneptsü agüjang ta sarasadem. Saka majung sadok. Asangubai ashi, I don't want to pray anymore. Ni joko sarasadem mesüner joko. Angatettsü makoker aji pai na. Asenok sarasademtsübaji asen mapa, langzütsübaji Tsüngremer mapa. Langzübaji asenoki angatettsü Tsüngrem nungi shisatsü meshitsülao. Tsüngremi meshiba ajakbo magütsür aor di. Mepiba ajakbo Tsüngremi melangtsür aor. Kechiba, asen koloki matonger saka Tsüngrem sentong balaka lir. Bangalore nung ni revival ka agi liasü. Aser yangji ki ka nung sarasadem yao. Parji kanga takar. Aser kü dang ashi, one time, mapang ka nungbo parnok ya tamanger tajung asa ta asü. Ta asü, right? Kenbo ta tang koma ta asü nung tang yabo na totally backslide süogo. Aser sentepi marur, joko parnoki tanga puja, tanga yimsü nung sendakba mapa dena benshir ta asü. Koda asü ta asü nung takar kibong, tanur ka dang. Ta asü nung tanurji special tanur. Mata mapensa. Kanga yearbo masü, saka tera osa mapensa. Treatment balala agia, sarasademer nisung balala jaoka, aser tesüngmangtsü fasting agitepa, parnoki Tsüngrem nungi taochi meshi. Nisung karibo tanurji ajungtsü ta tashia tejembiba agütsü. Saka joko küm 10 jungtsü aor improvement mali, majunger, maneptsür. Anungji, joko iba Tsüngrem ya mamangtsü aser, tabutsü tena sentep ya maor tenla magütsür, sarasademi arur ja pela magir na. Iba crusade revival nung, ni aruba mapang nungji nia sarasademi ani arudi ni ta tasüngdangba asüngdangerang, ai, it's okay, aunty arungja kecha malia ta casual sa langzü asü, anungji nia kanga dang sarasadema o. Kibuba kechi ashitsü? Tsüngremi kü mulungjang nung, Yob tapu 2 tekong 10 ji agütsü. Yob ya shi, Tsüngremi temoatsü agütsübabo agizüker, iba timtem lendong yabo magizüktsü no ta asü. Tataloktsü aliba atalokba kajibo asenoki agizüktettsüla. We should learn to accept inevitables. Kechi tataloktsüba ka lir Tsüngrem sentong nung ajibo ataloktsüba sa. Anungji ajibo asenok yang agizüktettsüla ja. Yobi aibelen masü tai memena. Yob tebutsüibo Tsüngrem anema tamajung bilema o. Kechiba ozü rongsen samadaktsü, kechiba ozü kisü shiruru aoyadaktsü, kechiba jala jabaso südaktsü, iba Tsüngrem yabo mekülemtsü ta asü. Na? Dawid chubai par jabaso shiranga lidang tesüngmangtsü lumia sarasadema o, Tsüngrem dang mepia o. Sako dang tanur sadok, tejak meyir pa jimishia chiyonga ja. Kilirtem aoksa. Tanur mesüi taküm alidang, tesüngmangtsü pa temulung raksa ajepba sarasadem, tanur sükoda sütsübaji onsar tsübua liasü. Ta asünung olda, tanur sükoda asünung, ai, sir, tejak tebang meyir dang, jimishia chiyonga, pela pela dang, parnok den senzak asem. Ya kechi ta asü. Shi nisung yagi tanela mapa ya mangatettsü aodi. Shi nisungi tanela nisungji mangatettsü aji. Aya, temulung sentsü maketba nisung ana ya. Anai jabaso ya khuret ka ama dang bilema litsü ya. Pa asünung yamai pelar ta asü. Dawid ya shi, taküm alidang ni pa asoshi mepiogo. Sa tangbo pa kü den malia ya. Kechiba ni mangayimtsü. Joko ni pa dang yang aotsü nung ta, tangatetba nungji agizüktet aser Tsüngrem nem tenüngsang agütsü. Hallelujah. Asenok kibong kar nungbo asa mapa tako tabang agi meshitetba ajura lir oya. Asenok ajaki ajura lir oya. Adianutem, item indangji asenoki tekolak agi bilemdang aora ongko madoktsü aji. Logic. Saka Tsüngremi teti tajung inyar. Tsüngrem taochibo asenok den teti lir o. Item tatalokbajibo asenoki tamang agi agizüktettsüba dang aja. Sarasadema, sarasadema, Tsüngrem dak tezüng metsü adoker dang, tawaktsü adoker dang, joko sarasadem anen, tamang nung jimi, aser tanela nung tashi metiaoba putu akodi, kanga kümdangtsüla oa asenok. Shibai kü dak temetsüdaktsü kecha mungu lir, paji temoatsüba ta asü Yisui. Parnok jagi Tsüngrem teyari agishitsü. Parnok jagi Tsüngrem taochi tali agitsü. Parnok dang Tsüngrem sentong tali sayutsü. Praise God. Iba context, Mati 11 ya, baptizüba Johan, tsüngden chiokdak ayu, jail nung. Aser baptizüba Johan jagi Yisu Khristai pa arua kümzüktsüba imla zülaba. Mesüraba, par putu nung ajaki yimla aliba, Yisui Dawid yimli, Rom yimliji atsüngdoker yangerzüba yimla süta Johani ata zülaba. Sa Yisui itemji keta minyak. Johan kümzük ya maru, aser pa nütsüngtem aser telok anir, Rom nunger anema rara, Rom yimli maktoker, Johan baptizübaji jail nungi manitet. Johan baptizübai Yisutem osang yok. Na ya tarutsü aliba Tsüngrem chir ji asü, onoki tangar ka asoshi atatsü ta asü. 11 tokong 6, 3 nungji shia lir ao. Mati 11 tokong 3 nungji. Na ya tarutsü aliba Tsüngrem chir ji asü, mesüra onoki tangar ka asoshi atatsü. Aji kechi? Rataba o. Aji kechi? Temulung yiruba o ako, aji tezüng metsüba o ako. Kechiba, baptizüba Johan yabo na, Yisu Khrista alima nem introduce sütsütsü atema yokba dang aoba ya. Pa mapa ajakji, Yisu Khristaji alima dang ya Tsüngrem chir sanja nua ta metetdaktsütsü asoshi dang Tsüngremi yok. Anungji Johan yagi Yisuji shibar Tsüngrem teyari ajanga tangar dang nungi temetetba. Baptizüba Johan yagi ang, Johan tapu 1 tokong 35 nungji shia lir ao, Johan 1:35 nung. Iba nisung ya Tsüngrem chir ta ni nguogo ta kuli agütsür ta asü. Pharisitemi Yisuji shibar mangatet, Sadukitemi Yisuji shibar memetet, saka Johanibo Tsüngrem Tanela Temeshi jungkai adokba ajanga Yisu Khrista ya Tsüngrem chir ta pai kuli agütsü. Johan 1:35. Ano, Johan tapu 3, Johan 1:34, Johan 1:34 aser 35 nung aji shia lir. Ano Johan 3 tokong 30 nung, ni tasüba akümtsü aser pa tuluba akümtsü ta asü. Johan yagi, nibo tajemba, tajemba küma sü adoktsü. Yisu Khrista pa mapa tuluba, pa yimli tuluba aotsü ta asü. Johan jagi Yisuji kanga junga meteta lir ja. Pa kodang tsüngden chiyokdak ayu, Yisui pa kümzüki maru, Yisui pa manizük, Yisu dangi pai osang yok. Na ya shitakba tarutsü aliba Tsüngrem chir ji asü, mesüra onoki tangar ka atatsü ta asü. Je, metsüdakba temulung yiruba o na. Yisui Johan dang wor shiang ta asü. Nükpoker angur, tsüngtsükertem jajar, temenen tanela aridokja, nüji agütsür, Tsüngrem yimli nisungtem dak aitogo. Johan dang shiang ta asü. Yisui shinübaji, ni mezüng aruba yabo, political yimli ka yangertsü asoshi maru. Saka ni tanela yimli, nisung mulungjang nung yangertsü asoshi alimai aru. Anungji iba mapa, tanela mapaji dang ni inyaksa. Johan dang wor shiang ta asü. Hallelujah. Hallelujah. Asenok kar tebilemba matalokba agi Tsüngrem dang jashiba aliasü. Asen sentong kar matalokba agi joko tezüdanger hopta ana sarasadem masür koda ajuruba nisung asa lir ao. Ana o joko ya masür koda dang. Asenok nisung aika yamaji lir ao. Election ya iba madokba agi joko senep senji tashi nung mejangrai küma adokba nisung alir ao. Mapa bushiba manguba agi Tsüngrem dak tezüngmetsüba. Business nung loss ajiba agi Tsüngrem dak tawaktsü adoa jashir dang, Tsüngrem zülen jangraba ajak repsemdaktsüba nisung aika lir ao. Adianutem, nai bilemba ajakjibo Tsüngrem sentong masütsü ao. Ne sentong ajakjibo mataloktsü ya alima nungbo. Kechiaser asen tebilembaji Tsüngrem tebilemba masü. Asen sentongtemji Tsüngrem sentong masü ya iben. Kiba kimtsü tsülena ayir sangurtem kümdang ama. Mapang kar nungbo, nai kanga dang sarasadema yongya Tsüngrem dang asüngdang ataba nisungji Tsüngremi na nungi benra aotsü ao. Aji kisüng arishia tesünema na. Tokjang aji joko, Tsüngrem sentong tanga alitsü ao. Hallelujah. Aser tokong temerang ma, ya mezürabang, ta, yamaji tesüma. Tsüngrem sentong tajungtiba asoshiji ano na renemshia shi, Tsüngrem dak tezüng temetsüma. Hallelujah. Asenok taküm nung, tetsüng memetsü Tsüngrem den jajara, ajakji ajungtsü ya. Takokbaji ne meyong, Tsüngrem teyariji na ya kishitsü, saka asenok kodang tetsüng metsüdir, yangji mena adoktsü. Yangji lula adoktsü. Aser Tsüngrem teyari makishitsü asenoki na. Tatalokba ajakjibo tajung masür. Saka tatalokba ajak nung Tsüngremi tajung inyar. Anungji asenok ya tezü madanger ja. Nisung kari Job bushir, Job mangu odang tembangba lir o. Saka parnok tezü madangi sarasadema liasüji, nübu tajung ajurua, nübu tajung den kiba kimer parnok timapsür dang, Tsüngrem mapa tajung inyakba lir to na. Ruth to kecha meinyakba tetsür ka asü to. Tuku sadok, kinungpo sadok, bendangtsür. Tesüngmangtsü timtima lia o. Saka Tsüngremi shemtetba nisung nübu tajung Boaz den sadiji to na. Aser la ya character aliba tamang akaba tetsür ta Ruth. Tena jabasoji Obed. Aser Obed terjirji Jesse. Jesse ajanga Dawid asoa ja. Aser Dawid ajangaji alimai Yisu aru na. Hallelujah. Lanur aika one track mind dang lir di. Sometimes stubborn also. Ya mesüra ta asüba na. Kenkenbo Tsüngrem denji atsü anema kang mano. Aya matalokerji, aser yangi kishi melabokserji, tanga kishi ka arli sülaba aija do kiwa ta, Tsüngrem tsülenji, terabo na, adjustment terabo agiang mano. Ya mesüra bang, ta na. Billy Graham tebutsü Ruth Graham-i, ni kinungpo asoshi sarasademba ajak langzü asübo, Billy Graham kena ya kodang melitetla ta asü. Apa Billy Graham mangudang tangar karbo ngur kanga sarasademdangba tetsür asü aji. Saka aji Tsüngrem sentong masü asü na. Aji Tsüngremer sentong nung mali asü. Asenok tezüng memetsür ba ajungtsü aja. Kechiba sentepi arur malia, nali nung. Nisung aika tezüng metsüba nungi marur. Pa leadership marutsür, ta aika ajuru. Yangi masü o tangalen. Hallelujah. Ano tangar kin ka den revival agidang nisung katibo ashia ja. Itu manu sorgot jaile moi najabo ta. Pa ya kotaki aonungbo ni maotsü ta asü, pa kechi aotsür to aji serbang kotaki maor bang. Sani amanger paji nisungba dakji tashi tezüng metsü lir na. Anungji pai shinübaji pa yabo sa mani ketsü o. Ta pa ya ni ketra ni ang maotsü aji ta shinürba litsü o aji. Tangar dak tezüng metsüba na. Shibai kü dak tezüng metsütsü kecha mungu lir. Paji temoatsüba. Yobji Tsüngrem dak tezüng memetsü o. Par metemer o nungbo pa yura o. Kechiba? Pa lendong ajurur ali nung par metemer yang olta. Zübo keter alidak metsü baloktsü ama pa anema jembi. Par metemertem o bendanger kümadok. Na temeshi aser shidak maliba agi lendong ajurur do. Nai Tsüngrem tsübur ta ashir, saka nai Tsüngrem metsübuba agi ne rongsen sama. Na ochi shir ta ashir, saka na ochi maliba agi aori na angua do ta metemeri tesüngmangtsü lendong tesama ajurur ali nung o tamajung jenti jembitsü o. Asenok yagi nüngsen ya odang angashitsü o de. Tajungja tangari jembitsütsü. Pelangko sa kümdang ama no. Ano tamajungba tangari sa jembitsütsü o. Anungji nedak maketba tiyazü jembiba nung tenarong tasak akümtsü. Langka tajung ochi lirba, ajemalua Tsüngrem nem dang tenüngsang agütsütsü. Hallelujah. Saka kena tangar dang kü indang tajung to nayang shizang ta mashitsü. Aser asen sasa, asen ajungba indang tsüngtsüng matemtsü. Hallelujah. Na ni na yari to na. Ta karibo joko yariba indang to shiba ta shiba agi teyari agi sangdang kanga akba lir, aya, kechi süba iba teyari to mishia shi ta. Anungji asenoki aji yamaji meinyaktsü aji. Saka tangar nüngsen jembiba nung asenok tezüng memetsü. Nüngsenji tiyazü. Nangsenji tendak meremba oa o. Item nungji temulung ta asüma. Arogo nung tenzüker ka nangsen dang ashir soti mishi. Kohima nung masü o, tanga nung ao. Tenzükertemi, pastortemi, deacontemi senzak semer magazü. Kechiba, pa nangsen nung temulung yurubaji meteta adok. Tanaben asa shidi zülu, soti mishia. Sarasademer dang, par kidang oa soti magazü. Tasembuba nung kechi zülu, ni soti agiko, ta zülu. Na? Soti magazüba nungji aji o tezüng metsüba o ano aji na. Asenok ya, yamala nangsenji dang anga, na alima nung akümliji ali nungbo, nai kecha menyaktettsü, nükjidong madongtsü, aser nai Tsüngrema medenzüktettsü. Tsüngrem tenzüktsü asoshi, Tsüngrem sülen tenarong tuluka asenoki tenzütsü, saka shi o aser nangsen sülenbo asenok narongjara asütsülao. Praise God. Shibai kü dak tezüng metsütsü kecha mangu lir, pa temoatsüba ta ya. Tsüngrem sentong, Tsüngrem mapa, aser Tsüngrem mapang. Kanga junga takza metettsü merang no Tsüngrem chirtemi. Tsüngrem sentong, Tsüngrem mapa, Tsüngremer mapang. Tsüngrem sentongji, Tsüngremi dang inyaktsü, pai dang ataloktsütsü, aser aji pa mapang nung pai abensatsütsü. Asenok Tsüngrem chirtem asoshi, Tsüngrem sentong, Tsüngremer mapa, aser Tsüngremer mapang. Asenoki kanga junga takzüteta lir bang asenok meyurutsü. Tsüngrem sentong kechi lir ne taküm asoshi, Tsüngremi inyaktsü. Inyakba yimji, nai bilemba nung pai menyaktsütsü akok. Yosepji tulur lenir akümtsüba Tsüngremi tenangzükba agütsü. Saka paji ala shia, teti nungeri mezüng meshia, Egypt-i yoka chir yokba ajanga dang, Egypt lima nung paji tulur aküma o. Aji Tsüngrem mapa liasü. Aser pa küm 13 tashi ala shia ja. 13 years. Kechiba, pa küm 17 asüdang pua bener alo, küm 30 asüdang pa governor aküma ang do. Anungji Tsüngremer mapang, küm 13 tashi nungjang, nükjidongji Tsüngremi ataloktsü ja. Asenok aiben Tsüngremer mapang matatetba agi, sotia agir, Tsüngrem sentong nungi pilar, aser aiben matateti asenok tsübuba agi, wrong decision sa agir. Kanga kümdang ama Tsüngrem chir. Tsüngremer sentong, Tsüngrem mapa, pa mapang nung dang pai inyaktsütsü. Nai meimba Lazar süogo ni, Kibuba. Masüdang, sarasademi jok, Yisu maru. Süra pezü nübuba nung aru. Martai kechi ashi. Süogo. Na liasübo mesüla ta asüo. Kanga dang temulung yuruba na. Na liasübo kenu mesüla no. Tetenzüji nai südaksa ta asürbo aji indirectly. Aser mashir dang ashi Marta mulungjang nungji aika bilema litsü o. Yisu aser nütsüngtem ya Mary, Marta, Lazar kidang tetiji yonger na. Bilema litsü o parnokji nisung dangji. Chiyongtsü aja dangbo yakta yakta arur. Kenu shiranger sarasadem jangi arung ta asünung. Maro, süra pezü nübuba nung arur na, ta bilema litsü o aji. Meimchir dangji do na. Yisui kong toktsür kü dang sayuang ta asünung Kibuba, pezü nü aja joko tang yabo tashi nema menemtsür kecha terbrang ta asü. Ashiko dang chiang chiyongwang ta shir litsü o ya. Yisu Khristai tang ya asüyonga nai amangra, Tsüngrem sentsüwangshi angutsü ta asü. Hallelujah. Yisu Khrista asoshi, shirangba aneptsütsü, tasür shia arudaktsütsü, kecha tasak maliao. Aser pa memunur ta. Hallelujah. Tsüngremji memunur o. Sara aser Abrahambo küm 100 nungang mezüng jabaso angu aja. Aji, sa aji memunu asüogo aji. Aji Tsüngremer mapang ang to na. Tsüngrem asoshi kecha tamakoktsü mali ao ya. Asenok tamangertem, Tsüngrem sentong, Tsüngrem tenangzükba, aser Tsüngrem mapatem, Tsüngremer mapang medaktsüteti asenok aibensa nemnemer. Yimtsüng ka nung arogo ka nung tantsür ka tia shia o, aya, tatok dang meshia lir ni, ta kechi koda asü ta züng, nemnemba tatok sa meshir ta asü. Yakta yakta dang nemnemer alir ja. Yakta dang Tsüngrem dang rasa, o tamajung jembia sarasademer alir ja, saka meilungibo Tsüngremi tajung inyakba to realize li, tatok meshili ta dang alir no ta asü. Aser bang joko nemnembaji anenang ma no, ta sarasademer senshi na. Ano, Luk tapu 17, tokong 1 nung, Luk tapu 17, tokong 1 nung Yisui ano yamai ashi. Aser pai nütsüngtem dang ashi, temetsüdaktsü atokdaktsüba arulanglang. Temetsüdaktsü atokdaktsüba arulanglang. Arutsüba sa asür aji. Saka shiba ajanga itemji arudaktsüdir, pa ayatai. Temetsüdaktsü atokba ajurutsü asür ya. Office nungja nai ajurutsü o temetsüdaktsüji. Ne department nungja nisung kar ajanga na metsüdaktsübaji ajurutsü ja. Na koba arogo koba fellowship nung tenzüktir tenzükang, temetsüdaktsüji na ajurutsüba sa o. Na koba colony nung leader liang, Kohima nung kodak colony ka ta mali o, Dimapur nung mali ta. Kiyongerji nübo tajunga alitsü, karbo critical nisunga alitsü o. Nisung kari positive ba jembitsü, kari anemsüa jembitsü. Itemlaji odang alitsü ja, saka na ki pelenba agi majungtsü o. Temetsüdaktsü atokdaktsübaji odang ajurutsü aser ya. Asenok koteka azüoka ajemalua jembiba ajak nung kümdanga lidir liang, makümdangba nisung ajurutsü, mazükba nisung ajurutsü, shi nisung ajurutsü aser. Temetsüdaktsü atokdaktsübaji arutsüba aser ya. Yisu yaji asenok dang chilia mashi no. Itemji kokteta asenok pela pei mapaji, pei tenzükba nungji alitsüla oaji. Kohima nung masü saka town ka nung ni revival agidang officer ayir ka kü dangi sarasademi aru. Aser kü dang ashi, ni tang iba revival nung Tsüngrem taochi agi odang temoatsü ajak lir saka Tsüngrem nungi teyari ka dang aginer ta asü, koda asü ta asü nung transfer meshijang ta asü. Kü dang, tezü sarasademjang ta asür aji. Sarasademtsü to koda na onüba jaga kar lir mali ta asü nung. Aja kecha mali saka ni tang inyakba office nung yagi joko oner ta dang asü. Koda asüji ta asü nung, kü junior officer ana lir ta asü. Tena jagi ni odang office timing tonger joko tenaji dang nükla arur aser tenati tesüngmangtsü ni mezüng meshir ta asü. Office yimya agi juniortem jagi ang mezüng, "Good morning, madam. Good morning, ma'am," tabo ashitsüla to na. Yimya agi. Aji mashir, pai ashiba jang kena, kanga dang damn care nung langzüker asü. Pai kü dangbo sayu aji ni mesayuteter aji. "Good morning" ta pai ang ashidangji, tena ja, "Morning, morning" ta dang na. Aserbo pa promotion angutsü liasüba tenati telung nung tesüngmangtsü mapa tamajung inyaker ajia divert sütsü, cancel südaktsü. Aser pa indang otsü tasen, pa ya memetetba aika tenati adoktsür na. Anungji pa ya shi ni tsürabur Tsüngrem metetba kibong nung alir, saka office ya Tsüngrem taochi nung ni mapa tajung ita sen tulu kari alir, saka tena dakji ni tezüng metsür dang office-i moner ta asü. Sarasademtsü. Transfer ji meshitsü. Tsüngremi agütsütsü o de. Lenmang lapoktsütsü o. Saka na office tasenba jagi ora, tena amaji ana jurar koda ano. Ana tia makarabang asema alitsü o yangjibo. Ano iba nungji agi transfer koba ya ozü na. Majungtsü aji. Item temetsüdaktsü atokdaktsübajibo ajurutsü aser ya. Saka kechi inyaktsü? Number one, tatok agüjang. Hallelujah. Tatok agüjang. Number two, pela pela, temeim agi ano tena den nai jembi shimenzang. Nai kodang tamajungpur ka dak tajung inyakdir, parnok kolak nungji mejang nangdena toktsür asü. Tetenzü, ne mapa tajung jagi parnok mulungjang nungji arungtsü asür aji. Koda, ta asünung, kangabo fully bo accept masür saka Tsüngrem chir asüba ya, to pardana kuri dibi ta asü. Anungji ni sarasademer toktsü. Küm ana lir ni ano par arogo jagi sa revival yao. Pa no ai chura ni, na koda transfer to ta asü. Maotsü aser ni koktetogo ta asü, koda asü, ni tatok agütsüogo, aser tenabo memelenshi kasa dodang lir, saka tangbo ni meyurer ta asü. Hallelujah. Tatok agüja adokba na. Asenok tatok agütsütsü lapur nungbo tatok agüjang ma no. Ephesa 4:32 nung, Ephesa 4:32 nung, Tsüngremi kechi koda Khrista nung nenok nem tatok agütsü, yamaji nenok ya medemeri medemer nem tatok agüjang ta lir. Yisui tatok agütsüba ama, tangar nemja tatok agüjang asür ya. Hallelujah. Forgive them. Ne mulungjang nung nisung kar tenüng zülua liasü tao nung. Pela jembitsü meranger sa maor na. Tatok magütsüji to. Aser iba nüngdo angashi tashi na kümosa kümpeter ta. Ano na jaka tasüni oa kasa tenüngdo dang angashi nunga memory ji arutsü ano aji. Aser nai bilemtsü ya ta kasa do dang sawa ma oda dang. Tatok agütsüba jagi na taneptsü angutsü. Hallelujah. Nai tatok magütsütetra, tangar menen agi na kangshitsü ao. Aser nai kodang tangar nem tatok magütsülir, tangar tashi maitba, tangar temenen jagi, ne mulung menentsütsü, na tawaktsü atotsü, aser kidangi na iba tejashi tawaktsü bener arur, tai maketba kinungtsü dak nai, iba tejashiji pokloktsütsü. Tai maketba jala jabaso dak nai azüktsü. Aser ajagi kibong nung rarabangsen tulu adoktsü adianu den. Asen kibongji waste indokba tesem ka masü no. Office nung, business nung, market nung, tejashizü meeting balala nung, temulung yurtepba kidangi bener tait ma no. Ki madongdang itemji ne mulungjang nungi odakjang. Kari nung mener sarasadema tatok agüjang. Kari nung mener item ajak nungji Tsüngrem teyari meshia ne mulung senzü tanela renemshirang kidangi pelai tang ma no. Temetsüdaktsü, atokdaktsübaji, oda ajurutsü aser ya. Mapang kar nungbo, asen sasa, asen mekümdangba agia asen noksa metsüdakar. Nisung karbo, kenadenba nunga pai mulungba medentsür ta tezüng metsüba lir ao. Ajibo, aji ne sasa na tezüng metsür na. Nisung kar, o jembi sangjagi pai bilemba line nung maor ta sür na. Ta ashi, ajibo na taya waji. Ano arogo nung leadership maparen kar nung asenok disciplinary maparen kar lir, yangji asenok tezüng memetsüla o. Revival tulu nung nisung kati, tantsür kati, kangshia minute ka mishi. Revival director bai nung oya. Revival ar, aser yangi tanga mapa aika lir na tanga mapang asen arogo nung mapang agütsütsür ta asü nung. Ni tanga mapang nung asa mishi asü ta asü. Minute ka dang agiang mano ser yokba to minute ka to manener. Minute 10 oa toker. Minute 12 buba nung ayokdang pastor bai aro, oya, minute 12 agio na hanenang ta asü nung, tesüngmangtsü rasa dang, pastor ba dak, rebanger dang, revival nunga medeni dang aoba, kümsü ya sa nüker den o mejembiba, tatalokba lir ao. Itemjibo, leader, pastor ba, camp director baji tai masü, asen tai aoa ye. Adianutem. Asenok aiben asen tai nung, asen sasa yuruba kangasa lir ao. Aser itemji, asenok dak tera asü küma liba agi, asenok dakji tera asen sasa ulura bilembaji agi, yurubaji ulura sa lir ya. Tain dang kechiba, pulpit nungi anena asür ta, bilembaji alisa waji na, tain asüyonga odang anena asütsü to na, ji mapang tongerbo na. Hallelujah. Asenok sasa meyurutsü kümdangtsü. Sa tangar tashi mait angudang asenok lesson dang agitsü. Nibo itemji meinyaksa, ni yamaji mebenshitsü, ni yamaji mejembitsü ni ta lesson agitsü. Aser asenok kechi tensa, kechi kümala mapang asenok dangi aitir aitang, Tsüngremji tajung, pai teti tajung dang inyaker. Anungji asenok tezüng memetsü, akümli arishi kobi ka Tsüngrem den jajadir jajang, Kibuba den tezüng memetsü jajatsü ni asen arogobur ayongzüker. Hallelujah. Sarasadem ka agi ni, asenok ken tenük amudi ni. Praise God. Nisung kar kidang nungi item Tsüngrem o angashia, ne mulungjang nung Tsüngremi jembia lirabang, nai iba sarasadem agitsü. Tao nung tatemsa sentet. Adianutem, revival ano kodanga chirutsür memetet. Kodanga asenoki imala mapang tajung angutsür memetet. Mangutsü akok. Asenok purong nung nisung kar Yisui kümzükba jangja memeteti, Khrista agizükba taküm nung jangja memeteti lirabang, tao nung nai aja malua, pei temulungjang taroktiba nungi temulung meyipa, ni menenpur, ni kü lenmang nungi Kibuba dangi meyiper, ni Khrista Yisu kü menen yonga asüba, kü temerenshi agiba ni amanger. Yisu Khrista kü taküm nung kü Kibur, kü kümzüksang ta ni amanga nangzüker ta. Shirnoki tao nung tatembang sentep nung yangi Khrista yamaji nangzüka, Khrista agizükner. Sentep ki tulung nung malir, kidang nungi reprangertema, pei amenba, na aliba tesem nungi nai iba decision agitsü akok. Shirnoki sa mulunga lir, na decision agiba temaitsü, ne teka tajiji na amendak nungi sayutsü asü. Hallelujah. Tsüngremi moajang, Tsüngremi moajang, Tsüngremi moajang. Kibubai moajang ni, Tsüngremi moajang ni. Ajak dak alaka yasa tongtibangtiba decision ao no. Tsüngrem peladaktsüba mapa ao, Tsüngremi moajang. Tsüngremi moajang, ano kara liasü, adianutem. Ano kara liasü, Tsüngremi moajang. Tsüngremi moajang, hallelujah, Tsüngremi moajang. Praise God. Yisui nai ni nangzükba ama, kübu aser kotak tenyar madang, nia na nangzüksa ta asü. Iba tenangzükbaji kenü anogo Yisui mamai, kotak nung ne tenüng ajatsü, ne teka ayutsü, Tsüngremi moajang. Asenok sarasadem ka agidi ni, tao nung, asenok yangi mena lirtem kar, tangar nem tatok agütsütsü nüngdaka lir aodi. Tatok agüjang ni, Kibubai asenok dang koda taochi sayua tatok agütsü, yamaji tatok agüjang no. Tangari na atalaba, kari na mezüngmeshiba, kari ne dak ashi külak mapa inyakba, ashi oktsüba, kari na nema tamajung jembiba. Tatok agüjang ni, tao nung iba sentep kidang, ne mulung sentsü, ne mulungjang merüktetrang kidang ya aotsü ao. Shirnok tao nung ano yangi temang nung mokokmin tashidak bener lir. Kibubai nenok nem taneptsü agütsüner. Kibubai Yisui ne dak kongshia, ne temang nung taneptsü agütsütsü. Ne temangji Tsüngrem tenlaki ta asüngteta yuang, yamaji benshiang, aser Tsüngrem tashi nung Yisu dak taneptsü asoshi amangang, Tsüngremi na aneptsütsü, taneptsü aginertema sarasademtsü. Taküm nung job, career asoshi employment balala bushirtem, Tsüngrem dak ranglokshia ken meshiang no. Exam agütsüba meranga bushir, interview balala agütsüba ne mapa na inyaktsü. Saka nai ano tamang tulu agi Tsüngrem dang meshia, Tsüngrem, iba temoatsü nai kü nem agütsüra na tenzüker ama ni ochishia, nendak nendaka iba mapaji, provision ji inyaktsü ta Tsüngrem dang temoatsü meshitsü. Lanur karbo kiba kimtsü asoshi, Tsüngremer teshimtet nübu atema Tsüngrem dang sarasadema no, Tsüngremi moatsütsü. Temulungertem asenok tao nung yangi, tatembang sentep nung Tsüngrem nungi temoatsü agitsü, iba temeshi sabang yagi atudi ni asenok, Tsüngremi asenok dak mapa inyaktsü. Tsüngremi ne tashidak aneptsütsü. Kibubai na jungtsütsü tao nung, aser pai ne nem lenmang lapoktsütsü. Pa temoatsü ne dang sayutsü. Nai tatok agütsüba nung Tsüngremi na aneptsütsü, aser temoatsü ne nem molua, moshia agütsütsü. Temoatsü meshia asenok taneptsü, item temoatsü asoshi sarasadem agitsü, ne menden toktsür na tejakleni ken arutsü ni, asenok noktaker arudi ni, yaktadang arung noktaker ni, hallelujah. Counselor temi asenok den külemi longjema sarasademtsü ao arung. Ano shirnoki sa Khrista agizüktsü teka sayuogo, nenok arutsü akok, azük ya tudi ni asenok, azük yagi atutsü, arung ni. Atsü ayong mesü yakta dang arung. Hallelujah. Shirnoki meshir parnok nem agütsütsü. Bushir nem Tsüngremi agütsütsü. Amangertem dak Tsüngremi mapa inyaktsü. Aser ajemaluri moa kechiaser Tsüngrem temoatsü parnok nem agütsütsü. Yakta dang arung ni, ano, shirnoksa lir, arung, noktaker dang, ano aika lir ao. Arung ni, Kibuba dangi arung. Tsüngrem den tao nung na sarasadem. Tsüngrem den telongjem mapang, temoatsü mapang agitsü, noktaker arung. Tsüngremi moajang, Tsüngremi moajang. Arung ni, noktaker arung ni ano, yakta dang. Noktaker arung. Mapang tatsüka ni nenok nem maongka agütsür. Asenok kar atsü ayonga lir. Asenok kar rata mata lir. Tasü ita tamang agi Tsüngrem dangi arung, noktaker. Yakta dang arung. Tsüngremi moatsütsü, yes. Tsüngremi moajang, Tsüngremi moajang. Arung ni, yakta dang arung ni. Tsüngremi moajang ayir. Tsüngremi moajang, hallelujah. Arung ano, yakta dang. Noktaker arung, külemi sarasademdir, arung. Tsüngremi moajang ni, Tsüngremi moajang ni, hallelujah. Meshir nem dang Tsüngremi agütsür arung ni. Bushir nem Tsüngremi kechi lapoktsütsü. Aser shibai ajemalur Tsüngrem ta shiangar, parnok dak Tsüngrem tesaklokba agütsütsü. Arung ni. Yakta dang arung ni, hallelujah. Tsüngremi moajang, Tsüngremi moajang. Tsüngremi moajang ni, praise God. Langka nung na temulung yirua. Langka nung na mulung mechi lir bang arung. Balcony nung alirtema alutsü. Alung ni, alung, Tsüngremi moajang, Tsüngremi moajang, Tsüngremi moajang, alung ni. Na langka nung Tsüngrem dang mulung machiba. Langka nung na Tsüngrem dang temulung yiruba lir bang, tao nung nai Tsüngrem dang, Tsüngrem na tajung. Nai teti tajung dang inyaker. Ni ne nem kü taküm aser kü lenmangtem benanga agütsür ta sarasademang. Tsüngremi moajang, Tsüngremi moajang. Yakta dang arutsü. Aser counselor-temi na meta külemi sarasademtsü, mena lirtem, pei kidang nung yirbangertem, nenoka ajak tebang lapoka asenok külemi dang, Tsüngrem den asen temulungjang, aser tanela rangben bener arua, külemi dang sarasadem agidi ni, külemi sarasademdi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oba ne nem tenüngsang agütsür ni, tang. Ne tushi agütsür ni. Moajang ni. Ne tanela temeshi agi senjang. Aser Oba, ayangi ne chir nem kuika ne yangi arogo. Aonung Khrista agizüka, temulung meyipa Khrista nangzükertem nai moajang. Nai parnok nem ne tanela temeshi maküpokjang. Parnok menen kiwa nai meshilenjang. Aser ne tanela agi senjang. Teti asoshi parnok na mewasütsü. Oh, hallelujah. Oba ne tenüngsang agütsür ni. Mapa bushir nem mapa agüjang ni. Kishi nem mapa bushir ni kiwa. Tashi temoatsü nung parnok liaotsü. Shirnok temulung yirur, tangar dak tezü metsür lir. Atuba metsütettsü, kiwai. Oh, hallelujah, taochi tashi agüjang ni. Khrista onok nem tatua agütsüba ama. Onok kia tatua agütsütsü Oba. Tajung shiba tangatetba balaka agüjang ni. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sarasadem angashiba Tsüngrem. Temulungjang anguba Tsüngrem. Tila kümba yimya reprangtetba Tsüngrem tenüngsang agütsür. Onok meimchir. Mapa balala nung, lenmang nung kiwa onok tezü metsüba, temulung yiruba, aser kiwa ne sentong mangateti onok ne dak tezü metsüba, ne mapa mangateti onok ne dak tezü metsüba, onoki taba meshia, meshitetjang, na tajung, aser teti dang nai ne sentong tajung onok akina. Anungji takuja tanü asütsü. Aser Oba maksü mapaji onok ajungketsüba mapa dang asütsü. Ataba mapangji na onok sayur. Pelar, ne tenüngsang. Hallelujah. Praise God. Tetushi agütsür. Tenüngsang agütsür. Pa nai moatsüba asoshi pela süda dang tao nung, onok den nai jembiba asoshi tanga temeshi tenüng asanger. Ne taküm o asoshi tenüngsang agütsür. Shirnoki ajemalua decision agi Khrista agitsüogo. Tati asoshi parnok nai chirtem, nai parnok den anitsü, parnok den jajasü. Shirnoki temulungjang taroktiba nungi tangari parnok anema ibelenba tatok agütsüogo. Oba nai parnok mulungjang senepjang, aser temoatsü meyipjang, aser parnok nem tashi tasen agüjang, tepela agi sengjang. Shirnoki shi temang nung taneptsü mishir, hallelujah. Nai agütsü nung pelar, nai chongtsüba asoshi pelar. Oh, hallelujah. Tsüngrem taneptsü agizükertem aika lir, ni tao nunga. Tenüngsang ajadang tamang agi, Tsüngremi ni aneptsüogo ta kidanga sarasadema, oh, hallelujah. Baba bushirtem, employment asoshi, future asoshi, na temoatsü leniba mission, nai agütsütsü. Nai parnok temang balala nungi moatsütsü, tenüngsang agütsür. Onok ajak Kibuba nai moatsü nung pelasadang, yangi ozü Kohima arogo, fellowship ajak nung nai onok moatsüba asoshi pelar. Asüng nungi ano onok akangdi, ne den jajadang, ne dak temetsüdaktsü mungui, aser temetsüdaktsü ajurudang memetsüdakti kokteta jajatsü asoshi, shisatsü, tamang, aser tangatetba taochi mishizüka dang sayur. Ala süta nai moatsü nung tenüngsang agüja, onok dang yangi ne temoatsü nung senshidi, nai moatsüba, yariba, aser sendangba ajak asoshi, tenüngsang agüja. Kibuba Yisu Khrista tenüng nung sarasademer Oba, sentsüwangshi nem yongsang. Amen. Praise God. Tsüngremi moajang. Tsüngremi moajang.